Hi, appíngém siro ngok donam video sop kumríksudung. Ngok logote siro teddung atér-omé, ajin ko dungai bong atér bí. Atér hi émtopen. Hi émto. Hi. Atér bíla ngo siro doye, ngok atér-omo síla ngo doye bong. Siroké donam sé sompa kokki, eg ajiném kétak, logote ngoluké yakan apiné dungai bong, karon ngoluké aga apinom dosudak. Omé sa sé dodungai bong. Omé sé tu lennam légang émpé dudagai bai tra. Ngo doye bong guys. Donam kabong, ro apin aru dupuriyang apin supak ekeloge doye bong. Donam sé majjau ko baro deri ap dorak. Town émpé dorak émna lupai ku bone. Actually, ngoluk mane ngok eri arasok doi dong lubidu na ngok donam do hodai late dang mane. Ngoluin upak ager aom gera duda ager mane ne omang, ukum ager aom gera dang oina ko dukanol tella duye kom omé sa ko amoni dak bík logot dungkoloi mane homoi de deku upak da pinne rodom mol ra uidem kangkolo na dem pidak mono roke anggarang aom ngoin dola matu umbilana mane ajako. Tutu atra, tutu itu, kha, kha. Tutu to. Ojom kato. Sompa. Sompa supak kamabo tu. Ayo, pada, pada. Asi. Mam no to, apin to. Apin no to. Ngo bipai. Omé sa apin mai doma. Itu to. Sama to. Ngoluk masém apiném domola ma nolukké kapai idu hon. Sekké sekké oma din duji bulu kapai bidu hon. Ngo da manka manka lo bipara apiném doma. Mama. Mama u loi lo. Ngo rasok family é ngoluk atér omé séla ngo. Oroké ngok yamné dé. Tinjon ase. Ngolu mane tinjon ase bohut hukot asu aru émna lupai pona. Dota tera. Oke. Are. Ga kati doma ko. Kato. Omé sé amoni dak video min ayo be mogu ma. Alangko tublek te. Mam to. Apa, pa? Oh. Tapi. Mam to. Api. Apin to tata. Ini. Tata. Tata. Okolo piya tera? Omé sé gi émda. Gi éne. Guys, omé dé supak gi émdak bí morong olo bomni naga apin dém. Ngo continue dopo pabo. Kano dung aipé. Dokodak. Oh, teda. Aipé métkéra. Guys, odokké dongap tobo aki bingka, aga apiné. Yakan ambíné aki lomdana binggoda apindé. Odokké ngok video sém appíngé like bilang, comment bilang, share bilang. Ayaté appíngé. Ngok odokké YouTube channel lémsin appíngé subscribe bilang. Monetize lamaru bidung mane odokké ngo aipé kosto ludung. Odokké appíngé jate sémpé lodém lodipé ayangko bilang. Aina maimangko lubilang, ngolu dolu tani ngolukké sémpé doram tíram idakbong. Kídílopé sogolok mayébong. Bye bye.